Eyi, on jaaraama. No toon alaa? Ko jam tun. Accake, anndintino men hino maakete ɗon. Innde am ko Tijjaan Bari, miɗo lolliri Tijjaan Maalum Bari. Haray ko honto woni ko daña ɗon? Iwdi ndin ko Maamu. Toon woni ka min jibina. En mawni toon seeɗa, min ari min ɓurti wonugol Konaakiri ɗo. Haray non, sifanee men seeɗa ko honno janngirɗon haa hewtuɗon ko wonɗon ɗon hannde? Ko adii kon fof taw fuɗɗormi janngugol ko lekkol arab no Maamu. Hiɓe inna mo Union Musulmane, maa ɓe inna Ukhuwa al Islamiyya. Ko ɗon mi fuɗɗi janngude. Si mi iwi toon, nde mi heɓi brevet, mi ari lycée Matam ɗo. E mi jokkiti jannde nden ɗo haa mi heɓi bac. Mi waɗi ka université ɗo duuɓi 3. Si mi iwi ɗo, mi jokkiti, mi yehi France janngoygol. Haray fewndo saa'i ɗo, on toon ko daaki ɗon? E oɗo saha miɗo Sénégal, ko toon mi woni e gollude. Ko golle honno woni ko jokkuɗon toon? Ɓay haray jamaa on no jokki on fota, no jentaade on fota, kono hay so yiɗi men anndi, ɓe lanndotoo on tigi ɓannginanoo ɓe. Min ko mi jaayndeyankeejo, ko RFI Fulfulde mi gollanta e Dakar toon. Haray on holli ko RFI Fulfulde on ɗon gollande. Haray taw ɗo en hewtu ko RFI Fulfulde ɗon. Haray haalnee men ko honno non jannguɓe franco-arabe ari waɗi français, ko honno woni han tawtuɗon jooni maa hara ko ɗemngal Pulaar ko ɗum semmbinton, hara ko ɗum maakoton, ko ɗum holloton e kumpite ɗe marɗon ɗen? Ko adii kon fof taho min ko mi neɗɗo yiɗɗo ɗemɗe. E ɗemngal Pular no tawaa e ɗemɗe ɗe min ɓuri yiɗude, ɗe min ɓuri hirjande. Kono naa ngal ɗon tan. Ko noon kadi nde mi janngayno Aarabuure nden kadi, ko noon mi hittinirno fii mayre e ɗemɗe heddiiɗe ɗen kadi. Alla waɗi jooni e nder ɗemɗe janngaaɗe ɗen fow, hannde ko Alla waɗi ko e ɗemngal Fulfulde ngal, ɗemngal Pular ngal wonmi e liggaade e muuɗum Senegaal, no mi haalirno naane e dow RFI Fulfulde. Haray ɗon onon e RFI Fulfulde, ko honno fuɗɗorɗon ɗum? Ɗum ko honno ardiri? Ko honno fottirɗon haa fuɗɗon ɗee golle? RFI Fulfulde, honno mi fuɗɗori gollugol ton? Kono golle ɗaɓɓirtee fow, wano anndirɗon non, RFI ko radio adunayankoojo. E nde nanmi hiɓe jogii nde eɓɓoore mawnde waɗugol ɗemngal Fulfulde ngal ton, e tawmi ɗun ko huunde nde kala yiɗɗo ɗemngal ngal, faalaaɗo ɓamtugol fii ɗemngal ngal, faalaaɗo ɓeydaade, etotoo tawtoreede. Ko wano nii nde mi humpitii ɗun, mi torii, mi waɗi torannde golle, no fow innirta non, mi neldi, e mi yewtida e maɓɓe, ɓe noddi lan, men yewtidi, men maakodi, e ɓe lanndi lan ko honɗun hirjinimmi, ko honɗun waɗi haa miɗo faalaa gollugol ton. Mi sifii Alla ko watta kon, waɗi mi tawa e ƴettaaɓe ɓen e gollugol e on radio. E buy janngaali ɗemngal ngal, kono min mi janngii ngal e France. No woodi ton duɗal mawngal e inneteengal INALCO, ka ɗemɗe yehi 90 e pawdi jannginte. Min ko ton mi janngi ɗemngal Pular Fulfulde. E ko ɗun waɗi e mi ɗaɓɓi naatugol e o radio ɗo, gollida e makko, sabu tawde miɗo janngi fii maggal seeɗa. Awa, no wiirɗon non kadi, e ɗemɗe walla leyɗeele ɗuuɗuɗe e nder Afrik, ko fawi e 20 e goɗɗum, Pular walla Fulfulde no haalee ton. Ɗun ɗon kadi tawi ko hirjinta neɗɗo, wakkila mo haa tawde wonaa ɗemngal ngal yimɓe teemeɗɗe haalata, ko ngal yimɓe miliyonji e miliyonji haalata. E ɗun no waawi wakkilde neɗɗo haa o faalee tawtoreede ka ngal ɗemngal haaletee, tawa noppi aduna on fow no heɗii. Haray golle kala golle no wondi e sattere. Haray non e nder ɗe golle ɗe jokkuɗon, ko caɗeele honɗon ɗon hawrude e mun ton? Ko goonga mooɗon, alaa golle ɗe aldaa e caɗeele. Tawi toon na ko caɗeele ɗen watta haa yimɓe goo ukkoo e golle. Sabu so a heɓii caɗeele, ko ɗen ɗon wakkiltoɗaa, waylitaa, wattaa neweende. Caɗeele ɗe men hawrata ɗen, pellet, hiɗe ɗuuɗi, ɗe waawataa limtaade ɗoo. Go'o go'o no jeyaa e majje, e waawugol huutorgol ɗemngal ngal. So on ndaarii ɗemngal Pular ngal, ko ɓuri e ɗuuɗude ko ngal huutortee kon ko e nder ɓeynguure. Ñande ngal yalti e mban ngesa ɗon, ɗemngal ngal yalti e mban ngesa, ɓeynguure fuɗɗa huutoreede e baŋŋeeji goɗɗi, ko yaadi wano e faggudu, wano e dawro, wano e taariindi, e ko yaadi e ɗum ɗon fow. Haray no ara tawa konnguɗi ɗin no hakindii, mbawka kan walla antal ngal no hakindii e muuɗum. Tampere nden ko etagol no ɗum ɗon iwira, ɗemngal ngal yaaja, ngal wela haalireede e baŋŋeeji ɗin fow. Hara innataa si miɗo haalude ɗoo konnguɗi yaadɗi e faggudu maa mi miijitoo ko neeɓi. Ɗun no ton. Ko tawata kadi ko RFI woni ɗemngal, honno ko radio arano e nder aduna on, naaduɗo ɗemngal fulfulde e radio adunayankeejo, tawata ko haaletee kon ton no huuɓi. Anndi si a keebii huunde, a fuɗɗike huunde, ko satti satti kon, a heɓay ton satteendeeji seeɗa, fii yo aroyooɓe ɓen ɓaawo, ɓe waawu tawde laawol fertaangol. Haray ɗun no tawaa ton. Hikkotoo ɗon kadi no ɗuuɗi no mi haalirnoo, ko heɓugol yimɓe jannguɓe, antanɓe ɗemngal ngal, waawayɓe gollugol e ɗemngal ngal, wano ɓe gollirta non e ɗemngal faransiire, walla e arabuure, walla e ɗemɗe goɗɗe. E ɗun fow no tawaa e satteendeeji seeɗaaji ɗi men hawrata, kono Alla no walli, nde men hawrondiri e satteende woo, e meɗen etaade haa men liɓa nde, men jokkitoo e golle ɗen. Haray ko e nde toɓɓere ɗoo nde ngarɗen rawnagol yewtere men nden. Yaaje hakkille no holli hannde, tawi si pulaagu tabitay, ɓe holli toɓɓe gaseede waɗeede. Haray ɓay onon ko fii ngal ɗemngal jokkuɗon, hiɗon jokki golle ko humondiri kañum ma e ɗemngal ngal. Si pulaagu tabitay, onon ko honno hiiruɗon, ko honno pulaagu tabitirta? Si pulaagu tabitay hena, haray toɓɓe ɗen, Hajja Kumanjo no sifii ɗun e nder gimɗol maɓɓe lollungol anndaangol, toɓɓe buy, piiji buy no haanaa waɗeede. Min ñoomitay ɗon ɗun seeɗa. Si pulaagu tabitay, ko maa ɗemngal, moftungal, ndono, e pinal, e finaa-tawaaji pulaaku ngun waawee, ɓantee, yaññee, alɗinee. Ɗun no tawaa e ko tabintinta pulaaku ngun. E si pulaaku tabitay kadi, ko maa jeyaaɓe e pulaaku ngun fow jonnondira juuɗe, okkindira hakkil, wona faandaare mun nden no pulaaku ngun tabitira. E si pulaaku ngun tabitay kadi, ko maa ɓiɓɓe tosoyɓe wonɓe arde ɓen roninee, longinee, anndinee pulaaku ngun fii yo tabitu. Ɓay so innii tabitugol huunde, ko yo nde wonu ɗon hara nde ustaaki, ko hara ko yaaraynde yeeso. Jooni si en janngii ɗemngal miran pulaaku ngun, en jonnindirii juuɗe no yaara yeeso. Ɓiɓɓe arooɓe ɓen kadi roninaama, anndii haray jeyaama e piiji waawayɗi tabintinde pulaaku ngun.